mahita ruas ni huriata nani halongan bagasan Kristus ala nunga jupang betikina asa masuk mahita di parmigota di bagasan manogoton ima permingguan ujung tahun parpuriaon manang perningotan biaka nong moding doh topik di pamunang di batahita marhite Yesus Kristus tapuji matuhata marhite sian buku ede nomor 834 ayat 1 rodi ayat 3 di ayat 40 rat jongjong mahita. Marhite-hite guarni de bata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di purbadian na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Songot duhut do saluhut daging jala songon bunga-bunga ni duhut-duhutido saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alay na hot do hata ni Tuhani ro di saleleng nileleng na say burju maho rasi rasa mate dungile hono kumatuho tupal hangoluan. Haleluya. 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 Martangiang mahita ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan hodo nama jauh hami jala hodo na papunguhon akan na pinilitmu tuhuriam na badiai mauliate marohanami ala naung dipasat ho hami tu anakmu asa ibana na punahami asi maroham say pargogoi mahami mangulahon na nido ni hatam
Asadomu hami dohot naung tolhas tulambungmu. Sai patogu mau hapor siaon nami saat rodi ajal nami. Asa saat hami sogot tu halalas ni rohan na sumurung. Napi na radem di akan nama kaholongi ho. Asa pujion nami ho disi saleleng nileleng na marhite-hitek Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul ma. Tapuji matuhata marhite sian ede nomor 455 ayat 4 dohot ayat 5. Tatangi humapati ni debata imana ni enet sian buku pangukapon bidutolu ayat 10 sada. Magira maauro tiup mah nadiho unang adong nama buat tupalmi. Atong rap mangidogogo mahita siat tuhat debata. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulaon na ubat pati. Amin. Tapuji Tuhata marhite sian buku ede nomor 432 ayat sada dohot ayat 2. Sian hurungan dosaki roh Tuhan Tuhan di mudarmi Jesus our Tuhan Nazaroku malumi pas gare mamora na pepogos sian aku roh Tuhan Jesus our Tuhan sian ilahku naramukti roh Tuhan gabenaias naurohaki Jesus our Tuhan sian holso
Le Tuhan de bata ama ni Tuhan Yesus Kristus. Hodo de bata pargogo na suatu dosan sito panasan adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manupoti dosa nami. Aka nahula hami marhite sian pangalason nami di patikmi. Ima marhite-hite siat tubuh-tubuh ni roha nami na roai. Nang sian pagkatayon nami na soture. Rodi pangoloyon nami di hisap-hisap ni roha nami. Natama situtudo hana uhum hami ala ni dosa nami ini. Alai na tersolsol bagi do hami nuai ala ni. Asi maroham di hami ale di batanami. Pardengan basa jala parasi roha doho ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami salutna. Jala suruh matodi perbadia turhan nami be. Asa tarbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat kami Tuhan uluan nasura suda. Na pinar bagabagam di akan aporsea dia nak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabige mahata baga-baga ni debata taringo tuha sesane dosata. Adong do dihita si Tuhan ni malim na songoni nahudul di siamon ni habang sa hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbayan ni bana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhitete ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangiak pun nasida. Hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin. Tapuji ma tuhata marhite sian kor punguan Naomi.
Tuhata marhite maredehita sian buku ede nomor 403 ayat 42. Uhilang ganu pari paniop na diaut saitong di pasari-sari nang madi aro aku nang laptu tinggil dai pinggul parton dioki lau mambang lomonai. Datangi mahatan ni debata ima turpuk epistel di minggu ujung tahun parhuriaon ima natar surat siam buku parjamita bidualu mamukama sian ayat sia saat prodi ayat 10 luhut nai nunga huida ujul diranapi rohaku saluhut pambahenan akan masa di hasianganon uju sada jolma mangarajai donganna jolma mabain ibana marhinamago. Aku ni nunga huida tipak tertanam halak parjahat HP anggo halak na mangulahon na denggan akan naros yang ingana na badia di halu pahondongan na sahuta doi IPHTO to doi. Alaso tibu menginona pabahenan akan najahati dibaheni go rohani jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton. Alai tung sura pe 100 hali halak pardosa mangulahon hajahaton pola sanga sarimatua ibana takas dahuboto martua sogot halak na makabiari debata akan namar parange di colona. Alai dak tagamon sonang anggo halak parjahati jaladak tagamon pagajangon na ari-arina alai songon halinu do ibana ala somat habiarat tu debata. Adong dope sadanari halongangan masa di tatas tanoon. Adong halak partigor kira pambainan di halak parjahat ni ulangan. Parsoryon na timbangon. Jala adong halak parjahat kira pambainan ni halak partigor ni ulangan. Parsoryon na timbangon. Nung nga pola hudok halongangan doy. Dibaheni upa puji-puji lasni roha ala naso adong na duminggan di jolmai saliling di hasianganon. Ia so namangan minum dohot marlas ni roha. Ido na tinggal di ibana sian ulaon na saliling ari-ari ningoluna akan nanilehon ni debata tu ibana di hasianganon. Dungi direkoti rohaku muse naing mananda hapistaran dohot manakasi hinamago na masa di atas tanoon pola tung halisaon mata ni jolma porngin dot arian dang tarpado. Jadi takas mahuida sadok jadi-jadian ni debata naso tardodo jolmai pabahenanna akan masa di hasianganon. Nakpe maradu ngalutan rohani jolmai madiori dak tagamon juk paksa tung sura peninna rohani halak napistar leak botoon na doi dak tagamon juk pangsa ido yang kosahana martua do akan atumangion hatani di bata jalan na peopsa. Amin. Tapuji matuhata marhitesian pujian kor perempuan gabungan.
Tapuji Tuhata marhite maredesian buku ede nomor 88 ayat 3 dohot ayat 4. Tahati dakon maha porsiautai songon nahi nati dakon di dong atas porsiaun di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsia di bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman nati dubuan si Maria naga begabia siatoti purbadia adoran sohabubuan ido Tuhata na tumau na berni di pangumuman di Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat banu atoru dung ditanom namulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani disimai bana pai mamulak sogut tanon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia di porbadia jala dong sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot ya sesani dosa dohot ya hatai namandok mulak mangulu sogot daging halak nang mate dohot yang luan nasora sudah. Amen. Tapuji mah Tuhata mahite pujian sian Kor Ama Ebenezer jala los diuluti muse dohot vokal group Ama.
Satu. Tambah sedikit lagi. Cek. Adong sada bunga nauli bunga namat say denggan jala khusus nauli rupana mangerbang berengon idamai bunga pasuri rupana masayuli manogot nai mangerbang doi ulido idaon dung nakok mata niari gabe malos do bungai dung lam robot mari las madek-dek bungai tu tanoi songoni donang jolmai nasangap namora napogos molo jupang tikinan tutano ujungna jala bunga pacuri bunga tu dosani alani rade maho diharoronai idamai bunga pasuri rupana matsayuli manogot nai mangerbang doi ulido idaon dung nangkok mata niari gabe malos do bungai dung lam robot mari las madek-dek bungai tu tanoi songoni donang jolmai nasangap namora napogos molo jupang tikinan tutano ujungna jala bunga pacuri bunga tu dosani
alani rademaho diaroronai dung nakok mata diari gabe malos do bungai dung lam robot mari las madek bungai tutanoi sononi donang jolmai nasangap na morat na pogos molojuk pantikina tutano ujungna jala bunga pacuri bunga tudosani alani rademaho diharoronai jala bunga pacuri bunga tudosani alani rademaho diharoronai. Bagaimana tikting di bagasan minggon. Shalom. Warta Jemaat untuk kita Minggu tanggal 20 November tahun 2022 adalah sebagai berikut. Yang pertama, nama minggu kita hari ini Minggu akhir tahun gerejawi dan peringatan bagi jemaat yang telah meninggal dunia dengan topik di Pamonang Debata Hita Marhite Yesus Kristus atau bahasa Indonesianya Allah memberikan kita kemenangan oleh Yesus Kristus. Yang kedua statistik, 3 Dewan Koinonia, 4 Dewan Marturia, 5 Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk Diakoni Sosial HKBP Makassar. Keenam, kesekretariatan persembahan. 1. Pada hari ini Minggu tanggal 20 November tahun 2022 kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Diakoni Sosial HKBP Makassar. Kedua, pada hari Minggu tanggal 27 November tahun 2022 yang akan datang, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Komite HIV AIDS HKBP. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. B. Program kerja Huria dan anggaran tahun 2022. 7. Pelayanan. 8. Pengumuman. 1. Wajib mematuhi protokol kesehatan. A2. Rapat Parhalado Partohonan. Pada hari Sabtu tanggal 26 November tahun 2022 mulai pukul 15.00 sampai dengan selesai bertempat di gedung sekolah minggu, Parhalado Partohonan akan melaksanakan rapat program kerja dan anggaran tahun 2023. Kiranya rapat dapat berjalan dengan baik dan penyertaan Tuhan. A3 akhir tahun gerejawi. Hari ini Minggu tanggal 20 November tahun 2022 adalah akhir tahun gerejawi atau ujung tahun Parhuriaun. Gereja kita mengadakan acara peringatan bagi jemaat yang telah meninggal atau parningotan di Akan Naung Moding. Acara dilaksanakan setelah warta jemaat. Nama-nama anggota jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan yang telah meninggal dunia dalam satu tahun gerejawi tanggal 22 November 2021 sampai dengan 20 November 2022 nanti dapat kita dengar di acara peringatan bagi jemaat yang telah meninggal. A4.
laporan program tahun 2022 dan program baru tahun 2023. Berhubung rapat Parhalado Partohonon akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 26 November tahun 2022, dengan ini dimohon kepada seluruh pengurus kategorial dan seluruh seksi dalam naungan Dewan Koinonia, Dewan Marturia dan Dewan Diakonia agar menyampaikan laporan pelaksanaan program tahun 2022 ke ketua dewan masing-masing, serta mempersiapkan program dan anggaran untuk tahun gerejawi tahun 2023 atas perhatian dan kerjasama yang baik diucapkan. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A5 Tok Ripe perbaikan atap dan plafon gereja Bolon. A6 dekorasi Sopotalenta dan pohon Natal. Pada hari Jumat tanggal 2 Desember tahun 2022 mulai pukul 19.00 WITA, kita akan kerja bakti dan mendekorasi serta memasang pohon Natal di Sopotalenta Gereja Bahasa Indonesia. Diharapkan semua kategorial untuk hadir dan bersama-sama untuk kerja bakti dan mendekorasi. Tuhan Yesus memberkati kita semua. A6 jadwal kebaktian Pesta Natal tahun 2022 dan Tahun Baru 2023 HKBP Makassar dapat kita lihat pada warta yang ada di tangan kita masing-masing. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Nyonya Insinyur M. Simatupang, KR Boru Simanjuntak. 2. Nyonya Situa B. Banjarnahor, JG Boru Manulang. 3. Parulian Boru Pasaribo. 4. Nyonya Situa G. Manurung M. Boru Sinurat. 5. Aha Manurung. 6. Nyonya Winai Baho KR Boru Pasaribo. 7. Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. 8. Nyonya Situa Kagultom CH Boru Pardede. 9. Nyonya Situa T. Saragi N. Boru Panjaitan. 10. Nyonya Situa G. Simatupang D. Boru Siregar. 11. Nyonya R. Simanjuntak R. Boru Sinurat. 12. Nyonya OHT Aritonang AV Boru Huta Barat. 13. Gilbert Nugraha Silaban. 14. Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. 15. Nyonya P. Silaban R. Boru Pakpahan. 16. M. Tambunan. 17. Nyonya J. Huta Barat S. Boru Marpaung. 18. Nyonya Situa J. Pasaribu R. Boru Marpaung. 19. Nyonya E. Pane R. Boru Situmpul. 20. RR Paulus. 21. Elisa Bunga Boru Sianipar. 22. S. Pangaribuan. 23. Nyonya TM Sinaga ST Boru Lumban Raja. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretariat gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang sedang yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 21 sampai dengan 27 November tahun 2022. Untuk ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 15 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 4 orang. Ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. E. Jadwal pemakaian gereja dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. F. Jadwal pemakaian Sopotalenta atau gedung sekolah minggu dapat kita lihat di warta yang ada di tangan masing-masing. Demikian juga bagian ke-9, keuangan, pemasukan dan pengeluaran dapat kita lihat di tangan kita masing-masing. Adapun saldo kita per 19 November tahun 2020, total saldo huria pembangunan khusus dan pusat ada 583.943.602 rupiah. Demikian warta jemaat untuk kita pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati.
Dia mua manami nanami, nuang masuk mahita, tu perningota dia kana moding di tonga-tonga ni huriata di nasa tahun perhuriaun di tahun 2021 tu 2022. Alani marid de mahita sian nomor 334 ayat 3 dot ayat 5. Jesus Christus nung amate alani mangoluaw sikop tua di parade ipelas rohakulau mana di mana potona sonangan mana poton Jesus ki ay malungan tusin Sodo disi maringan nabadia isude opudot panurira nang sude apostel pe ay maribu-ribu taon na laut umuputinganan na akan nabadiay pasangapan tu ani. Hamua kadongan sa porsiaun nunga sahat hita tu minggu ujung tahun parhuriaun di paingotido hita pabuana lo marujung do sadok nguluon ay dangadong nahot di Portibion di bagasan minggu ujung tahun parhuriaunon tamado ingotot ta akadongata ng jumulo moding di bagasan na sa tahun parhuriauni dada asa marsak jala tumatangis sita ubain taingot na sida naung jumulo mo dingi alaya salam tapakilalahod do pabua parsatokina do ngulutta di Portibion na ikoborhat do hita muse manopot akka nabadiay diinganan na pinarade ni Jesus tuhatay atong tabigima guar-guar niya kadongata naung jumulo modingi na parjulo pantas bangun sitorus moding marumur 65 tahun 5 bulan dimakamkan di Panara, Makassar. Napaduahon Anwar Siregar tutu umur 42 tahun 2 bulan dimakamkan di Panaikang, Makassar. Napatuluhon Jamotan Lubatobing tutup umur 54 tahun 10 bulan dimakamkan di Panaikang, Makassar. Napaupaton Tigor Maruhum Lubatobing tutup umur 27 tahun 2 bulan dimakamkan di Taman Bahagia Sirina Pace.
na palimahon Hotman Simanjuntak, tutup umur 65 tahun 7 bulan, dimakamkan di Panara, Makassar. Napaunopon Peris Sihombing, tutup umur 70 tahun 7 bulan, dimakamkan di Panara, Makassar. Napapituhon Erlina Boru na 70, tutup umur 76 tahun 4 bulan, dimakamkan di Naga Bosar, Simalungun, Sumatera Utara. Punguma na marujung ngulu di bagasan sa taon parhuriaon di tonga-tonga ni Huriat ta HKBP Makassar, ama onom halak, ina sahalak, punguma pitu halak. Nunga tabigi guar-guar niya kanong moding manipat na sa taon parhuriaonon, atong tamado ingotot ta kapabahenan na sida na denggani daga dinguluna bahen sorminan na arga dihita laos tapangido magogo siya tuhatay asala margogo hita mangulahon hatana sa liling mangulu hita asa unang mariswang sabing tiki na pinasahat ni debatatu hita molo diudut ibana dope hosata sahat rodi tikyon alani hujo hamima hita martangiang di bagasan rohat tabe laos jongjong mahamu saluhut. Amin los tedeo matulo Pak Pito.
martangi yang mahita. Ali Tuhan de bata nasian nahinan jalan na mangulo rodi sa liling ni liling na. Huingot hami sa darion aka namate siyan hami naung pajolohon tulabung. Dihodo anak kicu ni banwa gijang. Jala di kapodoi diaka na mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sa darion marningot ajal nami. Dohot ihahiheon ni daging jari sugut. Mauliate marohanami tuho. Ala ditubuhon ho hami tu pakirimon na mangulu. Gabi partohap hami di hanguluan na sorasuda. Dada na madele hami di ari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulon ni todi nami. Nung atorop dongan nami naung nialap mo. Tau si paingot to ujung nilaka na sida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilaka nami be. Say sungguli marohanami, mabahen tiruan na denggan diaka pinopar nami. Saya puli manamarsak roha, dohot akka namatean, asa unang mga dungi, jalamadili na sida. Say taiti maroha na sida, mamereng dopa gijang. Sa lehon todim tuhami, asa takas di hati dakon tuhami, naung dohot dohami anakmu, jalapanean di arta na di banwa gijang. Say padaw maganggu ni roha siyan hami, asa hot haporsyaw nami, maniop Tuhan Yesus si Pangului, adorang hubolus sami, ruralinggoman ni hamateani. Molohomur mata nami be, uka mamata ni roha nami, asa takas di ida dalan tuhasonangani, molohallang dila nami, sobinoto be makuling, pargugoy mahami madhite-hite tordimi, asa terjauhon hami, ali amang, saha tutangamu matodikku, say patiurhian rohanami, asa hubas lakanami, jala sonang hami, laomate, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Dia mua kadongan atong tapuji madebata ala di parade di hita inganan nasonang na adul umuli jala dumenggan siyan nasa na adong di hasyanganon inganan na hotro di saliling nililing na alani taparhatopot madi bagasan rohat tapadohan ni Apostol Paulus na madok ay Kristus dohang ulua diaw jala laban ng hamatean. Amen. Marid di mahita hut papungupiliata siyan dukwede nomoro 240 ay sada sa torus na. Sa itong hamon
Yesus marahamuna di Tuhan Yesus Raja benar. Ayo rupana dohamu nai sudah pegogo sai tatap sambulom na digijam sanang disitun ditai dung sahati taro disi. Ale Jesus pargogoi mana sajol masih uluhi hatam di hasianganon bain baru rohanami Uhud mampir matun dinami Aina gale dohamion turohanami be pasar matun dini nabadia sai berjumpa di husuni mangulu manang matepe. Damini debatana sumurung sian salut naroha ima mangarajaya ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nanang saur tuhita ima di ujung tahun parhuriau nalo sekaligus parningota dia kena moding di tonga-tonga ni huriata na tahun bulun parhuriaun di huriata HKBP Makasaron imana tersurat di Sada Korin 15 mamuka sian ayat 50 sahat tu ayat 50 Sada Korin 15 ayat 50 sampai tu ayat 50 hujahama di tongat-tongat. Odona hudok di sia lia kadongan dang terbahi sibuk dohok mudar manian harajaun di debata jala dang tartean naolo busuki hatot tongoni hahumio dona hudohon tuhamu dang na saluhut hita modding alai saluhut do hita bau-baun topu di bagasan sakidok mata di pakuling ni sarune na parpudi
ay makuling masarune, gabi hehe maaka naung mate itu hatotongon, laos paubaon na maanggo hita. Ay kon hatotongo do manulup na olo busuhon, jala hangungulu na manotong do manulup na olo mateon. Alay dung disoluk hatotongo ni na olo busukon, jala disoluk hangungulu na manotongi na olo mateon. Di sima jupang hata na tersurati, nunga terbodut hamatean, nunga soluk hamonangan. Jo hamatean, di dia hamonangan mi, jo hamatean, di dia sorop mi. Alay dosa do sorop ni hamatean, jalapati hido gogo ni dosai. Alay mauliate madidebata na pamonang hita, marhite-hite tu hatta Jesus Kristus. Ope hamua kadongaku na hinaholongan, marsi hohot jala somuba-uba mahamu, jala lam sumurung matotong di bagasan ulaon ni Tuhani, ay di poto hamudo, dang magopo halo jaun muna di bagasan Tuhani. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia 1 Korintus 15 ayat 20, ayat 50 sampai 58. Demikian firman Tuhan. Saudara-saudara, inilah yang hendak kukatakan kepadamu, yaitu bahwa daging dan darah tidak mendapat bagian dalam kerajaan Allah, dan bahwa yang binasa tidak mendapat bagian dalam apa yang tidak binasa. Sesungguhnya aku menyatakan kepadamu suatu rahasia, kita tidak akan mati semuanya, tetapi kita semuanya akan diubah. Dalam sekejap mata pada waktu bunyi nafiri yang terakhir. Sebab nafiri akan berbunyi dan orang-orang mati akan dibangkitkan dalam keadaan yang tidak dapat binasa, dan kita semua akan diubah. Karena yang dapat binasa ini harus mengenakan yang tidak dapat binasa, dan yang dapat mati ini harus mengenakan yang tidak dapat mati. Dan sesudah yang dapat binasa ini mengenakan yang tidak dapat binasa, dan yang dapat mati ini mengenakan yang tidak dapat mati, maka akan genaplah firman Tuhan yang tertulis, maut telah ditelan dalam kemenangan. Hai maut, di manakah kemenanganmu? Hai maut, di manakah sengatmu? Sengat maut ialah dosa, dan kuasa dosa ialah hukum Taurat. Tetapi syukur kepada Allah yang telah memberikan kepada kita kemenangan oleh Yesus Kristus Tuhan kita. Karena itu saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Demikian firman Tuhan. Dia mua kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, sada kepastian na ikut tiopota pabua saluhut dohita ikom mate. Manang ikut saluhut dohita ikom marujung seperti bion, nang pe mangolu do pe diharorona pa dua halihoni, alay iko marujung do anggo daging nagaleon, daging naolo mateon, daging naolo busuki. Dangadong namadok ang guaw manotong dua mangulu, ang guaw boy do berubah nina son pa dapat ni diba ugamu, dapat inkarnasi dengan tubuh yang baru nina. Dangadong dia halak Kristen pemahaman na soni ala ikon berakhir do daging mudar nadong dihita. Dang tertean mudar dohot daging taon harajaon banua gijangi, dang tertean daging taon do mudar taon ima harajaon nang pinaradini tuhatta Jesus diaka na persea jala diaka na manghuton iban. Tutu aka mga kainang ikodohonot tado masih joloana dohita, masih joloana do marujung di tonga-tonga ni portibion,
boido adong mate poso, boido adong mate matua, alai masih joluana do, nang pe sa rumah tangga, nang pe sa keluarga, boido masih joluana. Molo nung tataruhod dong atta tu inganan parsato kinani, hita pe marsugot, taruhonon ni dong atta dong muse tuang inganan parsato kinani, ido jabarta, ido jabar ni jolma di sadok portibion, iko dodoho tusi, iko do sahat tusi, ala melalui ido jupa kita tungulu na saliling ni liling. Alai na luar biasa di ngolu ni naporsea. Songon naung tabige di turpuk nong tajahanakin di sada korin 15. Unang mabiar be tuhamatean. Unang mabiar tuhamatean. Ala nunga adong jaminan siyan natajahanakin. Pabuwa nunga adong hanguluan na saliling nililing na napinaradin ni Tuhan Yesus. Asa holan proses perjalanan do HP Portibion sahat tu hamateani proses perjalanan doi lau masuk tungonu na saliling nililing na pinarade ni Kristus Yesus tu hita naung ni hamonakon ni Yesus tu hita ido pos ni roha di hita ido na mangalehugogo di hita asa boy hita monapaki boy hita madalani Portibion boy hita mangadopi siado pata manang AHP na masa di tonga-tonga ni mulut. Molo pe adong siya kita natangis nakin. Marningot keluarga na nahinaholongan na naung marujung ngulu. Tangis holong ni roha may. Tangis dipakirimo may. Dang tangis padilian ala naung marsirang. Ala pos ni rohata dia kana porsea pajupang dohita sogot trap doho dongata naung jumolo marujung ngulu. Ala nunga rapitan na hinokop, rapitan na pinamonang ni Kristus, rapitan na tinobus ni Kristus, di si mahita, rap doho tiba na sugot di hara jaon nai. Alay, songon na pinaingot ni Apostol Paulus na dito po taon. Adong matikina, sa di hari dohita lau masuk, sa di hari dohita lau dohot parnapuna di ngulu sugut. Ima partikian naung tajahanakin. Di haroro ni Kristus padua halihon, di haroro ni Yesus padua halihon, di si mahita uhumanna, di si mahita pabakitonna. Aka namangulahon, aka namangolu jalan na porsea di Yesusi dapotan may bana, dohot may bana, buanon na tuhanguluan na saliling nililing na. Alay na so porsea, akasiula hajahaton, buanon na manasida, tuhamatean na manotong, tuapi na soramitop, tusima na sida masuk tu paruhumani. Dinabinuhul ni tuhatta arina. Manang dibi haroro ni tuhatta padua halion. Nang pedang taboto adigan harorona dang boy tapat tuhon jadwal manang tanggal na jam na dang taboto adigan ibana ropa dua leon alai na pasti na Roma ibana ido pegangan dihita ido nungaing nagabi hapursiaun niya kana pursia pasti dia datang alani taparadi roha do pikirata taparadi hapursiauta ido na marga na pinangido ni debatasi kita. Molo nong tapastihon, jala di pastihon, tu hatta naro ibana padua halihon, disido ibana, mejo hita, asa siap siaga, dungo, waspada, lau manom-nomu di harorona, asa dohot tita pernapuna di ngulu na salindina, asa dohot tita masuk, tuhanguluan naung pinarade ni debata dihi. Lau paposon rohatta, laos diajarhon Apostol Paulus do bohado di harorona padua halihon. Bohado di haroron ni Kristus di nalau tumopot tita.
Aladong suku-suku di tiki isian akaruas ni huria. Bohama moloroi ba na marsugot tapi dang mati dope. Isi dope pamataku, disi dope mudarhu. Dohot doa masuk ke surga, dohot doa majalo hanguluan na saliling nilileng na. Di patota, di pahatus Apostol Paulus mamangalusi na sida. Molo nang matei panguluan naman na sida gabi mardaging na iparu. Alay molo na mangulu dope, molo marhosa dope, molo marpamatang dope, molo marmudar dope, di haroro ni Kristus padua halion. Sakido mata, paubaon na madaging tanaleaon, paubaon na madaging tanaulo busuhon, paubaon na madaging tanaulo mateon, tu daging nato na di bagasan hatotongon, di bagasan ngolu na manotong. Asa berproses do ngolu tau moloroi ba na saunari, moloroi ba na marsugot, moloroi ba na tuminggu naro berproses paubaon na do daging tanaleaon. Ay dang tartean mudar taon, dang tartean daging tai harajau banua gijangi di pauba mahita mardaging nai baru, marpamatang nai baru, marmudar nai baru, songon na tinonahon ni Apostol Paulus di turpuk tao. Asa lau menyemangati hita doi di perjalanan ningolutan wai. Menyemangati hita doi di nama nomu-nomu hita di harorona padua halihon. Asa tung posro hata, asa tung rade hita, asa tung siap hita lau manomu-nomu di harorona. Saya jut do di do parjamita jala si jut do patol Hasan. Mariswang ngulu ni naporsea. Manang mariswang ngulu ni halak na seringgas marhuria. Molo sosahat ibana tu ngulu na saliling-nililing. Molo sa ita dohoti pe parmingguan, molo dohot pe ita tardidi, molo dohot pe ita malua, molo sa ita jalo pe pasu-pasu, molo sa ita bigi pe hata ni debata, sada do akhir jala, sada do tujuata, asa dohot ita parnapuna di ngolu na sengliling na, anggo sodo parnapuna do ita disi, tung mariswang ma ngoluta, tung mariswang ma halojauta, tung mariswang ma haringgasota. Ala jepek do nguluta di portibion. Jepek do ari-arita kamanga kainang. Mengatabigi nakin goar-goar ni na marujung ngolu. Tangadong nabuhi sahatu 100. Berarti sudehi tahun rata-rata ditoru ni 100 tahun nunga marujung ngolu. Berarti mace jepek do perdalanata, mace jepek do nguluta HP. Moloau nuaing 57 tahun, mortung dilihat tu hatta 30 tahun naik mau lihat ma luar biasa molo dilihat songoni do hita nuaing sedia mau murta molo ditabai do petu hita umur nuaing hobar di perdalan ngoluta aledang sedia gejang nari be molo se somal tadok sa takarisap ninna molo di tubei sa parisapan din nama dok waktu na jepek doi ima tiki na dileo tu hita di portibo jepek do ari-arita jepek do perdalanata terbatas do ngoluta di portibion terbatas do perdalanata di portibion alani tarai hima talului ma tausahahom ma asada pota kita di ngolu na manotongi aidanga dong boy tapartibak kita dang boy tapatrudos partikian na tadalanin waing tuna na sidala nata sogot di hanguluan na pinaradi ni debata alay di tiki na satok kinido di partikian na jepekido di lehon debata kesempatan tuhita lau mangarade diri molomate hita marsugut dang buwe hita dung smate manopoti dosa holatos hosat tahun dangadong bedalata asima roham Tuhan dia udah ngadong be madok songoni
ai di ngolu taoddo di partikianoddo hita di asi ide bata di balua hita sian dosa do tamateani di sido gabe jupangan hangulua kita anggonung mate do hita apalagi molo mate di bagasan dosa molo mate di bagasan hajahaton totu dang dapota behita di ngolu na saliling nilileng asa dong do di diskusi na di hari Jumati do ngaparhalado atong sungod dia do asa dapotan hanguluan na saliling nililing asa dapotan di hanguluan na saliling nililing na ikot jolo takas naong pinaiyas naong jolo binuri jalan naong sinesaad do sana molo mati ibana naong nisesaad do sana di sido ibana dapotan hanguluan. Itu salah satu contoh son parjahat na rap do tarsilang do Yesus nang pe parjahat na sumali ni bana ala yala olo ibana paubahon rohana ala olo ibana bertobat di sido ni do Yesus sahal dari do rap do tahu di paradaiso luar biasa doi asa song ni do ngoluta ngoluni na porsia hudok matu dongan perhalado ido ben na seita jouhon tuakan namar sahit posa namar sahit naung maulbe lau mangalaka di ngoluna marulau nabadia ati tung di ujung di ngolunai laos di leo debatado pe kesempatan di bana di sesa dosana nang pe pardosa gudang di bana ala yala nong di sesa debata ido jaminan gabe hanguluan na saliling nililing na jupang di bana ala ni akamanga kenang sotung arong na mabiyar marulau nabadia molo marsahit edang nalaw mate mo nung marulon na badia nagaberong dosong niya tong pemahaman na marulon na badia ibo pumisiano ono na mamatay ba dang ukuran marulon na badia sesa dosana doho tiba na parbat na puna di gulo na singdiling ay do nang marga alay so tung arong salam memahami ay do arong sukusukun bihari yamang ay inok kumate na rahid ang sanga marulon na badia doho dito surgo madoho do molo akana porsea ala dakkolan na marhita na marulon na badia boy tajalo hasisan ni dosa ay parjahan na sumalini pidang marulon na badia ibana asa doho tibana parnapuna di paradaiso alay natadok asa boy hita parnapuna salah satu cara di tonga-tonga ni huria jamina di hita nasa na dohot marulon na badia nunga di sesa dosana ay di dokdo pos maroham nunga sesa dosam asa macayarga di hita hasisan ni dosa ala holad di portibion di partikiata nuai ngodo terjalo hita hasisan ni dosa terjalo hita asiniroha ni debata terjalo hita hamubaun asa bo hita masuk tungolu na saliling nililing na holat tos hosata dang jupak kita bei molo nung sanga masuk kita tu ngolu na sumanottongi molo di bagasan haja hatok kita mati hidup na saya dong kapadohan molo nung matuan yan di pauba marohana una masyolan na majahatin na molo siya dong kaparjahat kaping nga matua takulat tu na matuan niya soaray dohot do tu na poso ay dang holan na matua asa salpungulu na siya portibion alay nang jowon na asa di ujung ni pardalanata di ujung ni lakata di portibion tapake kesempatan ni tapake partikian na nilew ni debata lau pauba rohat macay jujud do tabigi hata manang padohan memento mori ingot ari hamamaten memento mori bahasa na konter surat ini di bagasa rohata do dipikirata ahadu gunani bahasai ingot ari hamamatem ido lapatan ingot ari hamamatem lapatan na ingot ma iko marujung doho di ujung nai sotung sodapota ko di parjabara di ngonu na sengleling na alani sai ingot giganup tiki molo di ingot to hata memento mori di simahita sayolo bertobat pauba roha pauba hajahaton asa masuk kita parnapuna tungulu na saliling nililing dihamuak kamanami na nami
lo sudah hita naron waing di parminggunon na poso ng sekolah minggu pe. Di na parade diri, di na laho majalo hanguluan na sa liling na. Di jodoh hita naing marsihohot, manotong, mangulu di bagasan lomo ni rohan itu kan. Parsihohoton macay arga jala macay rikoti di bagasan nguluta sa saboy hita mangarade diri sa saboy hita siap siaga di bagasan padal ni nguluta. So tung tahilala saunariaw mabayan na hurang ringgan marsugo ito bertobat piyaw dangi dipanggil Tuhan. Alain na pinangilo ni Tuhata kesiapan parsitutuon makanguluhon hata ni debata marsitutuon lao pauba dirita lao patupa lo monirohan ni debata di bagasan ngulutta siganu pari. Hidupan natakas nakid ditutup ayaton songon nabinain ni Apostol Paulus di sada Korin 15 ayat 50 di dok nakin. Karena itu saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan jeripayahmu tidak sia-sia. Nang patakason ni si Paulus, akasiula na ringgan, siula lo monirohan ni debata. Na sa totong marsihohot, dang sia-sia pangulauta, dang sia-sia na tapatupay, ay marhite sianido, jupakita, ngulu ni las ni roha, ngulu na sa liling ni liling. Ala ni dihamo kadungan na hinaholongan. Adong tolu padohan na singkat-singkat dohonok kulaw manutup jami taon nagabipigangan dihita. Naparjun, ingot ma, dang hamateani sorimago na parpudi, dak kamateani na parpudi di perdalanata songon jolma na tinopa ni debata. Alay dalad doi lau masuk tungulu na saliling ni liling. Dada hamatiani na parpudi. Alay dalad doi asa masuk tuanguluan na saliling ni liling. Unang mabiyar mate. Molo di alat tuata man non mersugut unang arong mabiyar mate. Alay unang gabi di pasobu hok mamate ninna nabunuh diri do warni. Napaduahon nabuy pegangan dihita sian minggut sadarion. Ingot ma molo rope hamatean di ngolutta di keluargata di natahaholong dang namonang sibolis di si. Dang namonang sibolis ubay namasa hamateani. Dang namonang dosa di siuban na masa hamatiani tong dosong na talo nakin ala ido dalan dito hatta mabuak kita lau paujuk ko daging naulo matay daging naulo busuki asa romu se tutunas na baru tungulu na baru ima di ngulu na saliling ni liling. Dang namonang sibolis moladong na maruju ngulu na taolongi. Ingot ma dalan dito hatta doi naong mga loas sita asa dohot kita parnapuna di ngulu na sa liling ni liling. Jalan na patuluhon di jauhom mahita. Asa marsihohot hita makaporsya iban. Jala mangula na denggan sianido gabe dohot tita paheheon na. Songon Kristus naung hehesian namate patujolota mabuka hanguluat dihita parade hanguluat dihita di sido gabe ulop-ulop do las niroha diaka na porsea. Amen. Matang yang baik. Mauliate ma Tuhan molo dipaingot hatap pami di minggu parningota diaka na moding sedarion. Babua hamatiani dangi hape ujung ni lakanami dalam masuk dua itu nguru na saliling ni liling.
dang ala na talo hami hape di bayan dosa dot hamate ani do di besibulis alay nang di luasodoi parhitian nami majalo ngulu na baru songoko nang monang nang pamonak ko kami asa dohot hami majalo ngulu na manotong luas mahami marsihohot mangaradi diri nami asa tutu sahat tami bongot tami Tuhan uduan na manotong jala pargugui hami mangula ulaw lomo ni roham unang madeli unang lilu unang goya alay totop hami say marsitio patuho dinasa si ulaw nami dinasa si patupaw nami di tonga-tonga ni Portibion atong lampataw mahami di haporsyaw na hot tuho asa tutu dapot nami jabar upa di hanguluan na senilin na unang mariswang naung pake hami gugo nami tiki nami do na dong di hami di ngulu parhuriaw na seliling non ay sadaro na huhiri pami di saluhut na no patupahami parna puna hami di ngulu na seliling ni diling atong pahos marohanami jala pargugoy hami mangulu mangula di bagasan lomo ni roham di batama nami laos tangyak kono nami do di bagasan sedarion di saluhut ruas nyuhuriam talumobi ma di namarningo tak kanahina holongan molo tumatangis na sida nuang loas ma tangis na sida i pahoton haporsyaw na sida persituton na sida mangulu mangula hobar tulomo ni roham tujuluan nyari jala loas ma ng salhut keluarga lamargogo mangula ulaon na margogo mangula lomo ni roham tujuluan ni Arion di batama nami los rongoni pasaton nami do tuho nang salhut aka luas ni huriam aka na di bagasan parsahiton nuaing terlumobi na subuhi ro nuaing di minggu di parsauran nami di ujung tao parhuriaw non ala ni parsahiton ho matuhan na marguguyhon na sida ho manamajama na sida salhut na sida Tuhan lehonom muhay pason tujuluan ni Arion terlumobi ma akan nahuahulongi hami inang simatupang boru simanjuntak inang Banjarnahor boru manulang parulian pasaribu inang manurung boru sinurat amang aha manurung inang naibaho boru pasaribu inang sitanggang boru huta barat inang gultom boru pardede inang saragi boru pajaitan inang simatupang boru siregat inang simanjuntak boru sinurat inang aritonang boru huta barat inang kunami Gilbert Nugraha Silaban inang sitorus boru panjaitan inang silaban boru papahan amang tambunan inang nyonya tabarat boru marpaung inang pasaribu boru marpaung inang pane boru stopul amang Paulus Elisa bunga boru sianipar amang pangaribuan inang sinaga boru lubar raja tung takas do tuho pasaton nami na sida salhut na Tuhan leho nomu gogo dohot hamamalum di nasida leho nomu totong pos ni roha di nasida di sude perdalanan ninguru nasida asa tibu nasida malum Tuhan boy hamirak merlas ni roha boy hami mangula ulaun nami terlumobi dia kaparsauran nami di tonga-tonga ni huriam parsauran nami dohot to di nama jakun hatam do di nama jakun pasu-pasung di ngulu nami si Ganupari pasu-pasommu nang akaubat na pinakang nasida pasu-pasommu nang si panganon na pinangan na do sudiyak ka na marawat nasida asa marhitesiani namjupang hai pasun di nasida losong ni pasaton nami do tuho Tuhan nang karuas ni huriam
namar ulang tahun kelahiran, dohot namar ulang tahun di pernikahan. Homa Tuhan na manabay las ni roha do gajang numur di nasida. Songon nang tinabambo do na nilihom mo gajang numur di nasida songon ima nang tutik kinanang do. Say marhay paso marlas ni roha nasida manada basa-basam do manada asin ni roham di bagasan pernguluan nasida. Nos songon itu Tuhan paso-pasom mo nang dia kaparsaripion na. Dia honom mo kebahagiaan do las ni roha. Asa totong masih pauloloan di bagasan las ni roha dia kaparsaripion tujuluan niya riyon. Di bataman nami losong ni pasato nami do toho nang program akan naik subasan nami di Huriam. Di persiapan tu Natal, persiapan tu karapot, tung sudi mahu pasatami toho Tuhan. Asa ho na mamasu-masu, luasomu sudi akan nahuula hami, gabi tau las ni roha, tau hadedengka di tonga-tonga ni Huriam. Jelas secara khusus mapasato nami toho Tuhan, bagas jorom di bahasa Batak dalam proses renovasi atap do plafon. Pasikop Tuhan, mari tina pasu-pasomu akan nama jama, pasu-pasomu akan panitia, pasu-pasomu nang parhalado, jalan lam ukap rohanami, lam manupahi asabu itu mibu dengan uli bagas jorong pakyon nami tujuluan nyari. Do gudang do pe akan porap kami na rencana kami di perdalan di bagas jorom. Totong mahu Tuhan dapat tulus dia na dumenggan na buhi mabedengkan las rohanami marparsauran tuho do majalo pasu-pasu. Losong ni pasato nami do tuho nang ruas ni Huriam terlumubi ma Tuhan na mangadopi akka gudang paru kilo parsorato mabesorat nguluna. Totong mahu Tuhan na mangalehon sonang ni roha tiur ni roha. Asa dao matuhan siyan nasida nama ben nasida padilian alay totong manasida marsihohot marsitiyo patuho di bagasan ngulu. Di bataman nami pasato nami daw tuho ng ngulu nami dohot diak kaulaw nami siganupari diak kausaha ni ruas ni Huriam homa na mamasu-masu. Jala pa daw muhami siya ragam ni parmaraan terlungobi ak bencana-bencana na daw siya kami. Asa unang marukil hami asa unang gabi hona tu bencana hami alai urupamu jala paturom waka ngulu nami lakka nami dia kaperdalanan nami losongoni pasato nami do tuho Tuhan nang dia ka perdalanan ni ngulu nami nang pe naung lamara nuaing kopi sapulusia urupi hami Tuhan jala pagugu pamatang nami mangalo sahiti asa marhamunang kami buhi hami mangulaw-ulaw nami buhi hami dia kaparsauran nami di tonga-tonga ni Huriam tutik kinanang roh. Urupi hami mengarajai roha do pikiran nami, apalagi mengarajai diri nami. Asa siupa daw hami diri nami sian sahit na setotong dope marak nguaing di tonga-tonga ni Portinion. Urasi hami Tuhan sian na sadu sa pangalosyon nami. Aso na traba paso-paso na spastom muli hami di bagasan Kristus Jesus tangihon jalaw loy mapanginoon nami. Amen. Tapuji tu hatang marita ede sian nomor 251 ayat 1 seterusnya hut papung pilihan baik tu fakta tu kantor pusat HKBP. Namo nang ido namo semangaton parbueni honggoluani nang jadi daon namagoa nang hamantian paduani ay debatana papos rohana mamay lamang
Namo nangi dole hono kumangan di surga nabun hidupe pangalahon nado tok tong ingotan margo warna ibarudo muse nasinuratan tubatu intan tok tong martua panjaloi tok tong martua panjaloi. Tapasahat mapilian at papungon todo panidi batang matang yang mahit. Ali di bata amanami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut silolo na denggan dot naso libasa na mauliutus. Upasa tami masyan na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo magibap na hutus di julom. Pasu-pasu medjala ramoti. Aso para siya kami pilihan non. Pati bulon hara jomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang ni silehon leon mi tuhami. Asalam kirikir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileon mi tondiro di pamataku hosadot gogoki rodi salut artaku upasahat itu nasocat aku do. Alia manami na di banwa gijang sabnur badia magwarm. Sa Roma harajon. Sa saut molamoni roham di banotongon son na di banwa gijang. Lehon matuhami sedero nang uduan siapari. Sa samadusa nami song panesa nami di dosa ni dongan nama dosa Tuhan. Unak kami to gihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Hai ho dona puna harajan dota gogon ragini asangapon salele nilelena amen. Mulak mahamudi bagasad dami jala-jalo mapasu-pasu siyan Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Isondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midahu. Di padopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutop dim. Amin. Amin. Dihamuak ka manami hula sungguh-sungguh lo siya kami na perjolo
nung alam rarat muse ko bisa pelusia, tetap ma terjaga dirita marhite protokol kesehatan, molo tuaka ari nanaing ro, mulai minggu tapasohop majolo na takas masih jalangan tong mamuse jolo hita lau marsalam kasih na songo biasa, ala dunga dong mangnapiga na hona, jalan na marujung nang dongata di Jakarta ngagudang, bahkan perkeluarga pengagudang nahon. Jadi sotong gabe sahat tuhida kamanga kenang. Laos na mangihu musetong na maulak konota masih sisean mastabian tujulo am mahamian no naladak mukiro hamu tujulo isam mahami pe mahon di jolo adok petugas asabo itu kita mastabian naleda pula masih jalangan nak kamanga kenang.